Sakantikon angni Bon·kamman Salrang channel-ona, gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa ripengrang. Ia video anga kan·dike sakgni manderangni jegrikgipa kattarangoniko, ba uandake uamangni debate andake agangrikna ba talgrikna. Ia debate-ni ingipa kattako anga agangrika talgrika, ba uandake jera ra·grika inemina agana man·gen debate. Uni gimin uamang debate ka·na miksongachim, mingsa topic ba ki·tapni gimin. Indiba uamang andake jegrikte jegrikte dal·been uamang saksa sakgipinko chonikgrikaniona sokangpilenga. Uarangni giminde anga bang·e agana nangnikja. Maina iara Isolni kattani gimin uamangni debate dakna miksongani ong·achim. Indiba andake dakte dakte name mansan dal·grikaona sokangenga. Saksa mandeni bimingko Mumbai-ni mande ong·a, jeni bimingko Daniel Raj ine minga. Ua MMB ine ingipa ge·sa ministry-ko salaienga Mumbai-oni. Aro un baksana saksa an·ching North East-ni gaken Siliguri-ni, North East-nide ong·jawa, West Bengal-ni district gaka Siliguri-ni mande gita nikenga, Ashish Chetri. Uamang ki·tap kingsa chong·motan, Enokni ki·tap ba Book of Enoch, uko Ibri ku·siko Hanok ineba minga. Ia ki·tapni bidingo Bible-ni bak ong·ama ong·jama, iani bidingo jera ra·grikte ra·grikte aditan saksa sakgipinko bang·kalen gotatgrikani aro chonik mitchigrikani obostaona kingking sokangpilenga. Indiba uarangkode anga uamangni jegrikani giminde agana gita nangnikjaenga. Indiba uamangni andake ning·tue jegrikaniona aro saksa sakgipinko jaksiotgrikaniona aro galongrikaniona sokaniko nikemingna, mingsa angaba ia Enokni ki·tapara mai dakgipa inemina sandie, adita angni kan·dike sandie man·giminko bang·gija na·simangna ia angni video talatenga. Ian Enokni ki·tapni gimin ong·a. Enokni ki·tap, an·ching Enok ine ingipakode ma·sia. Enok manggittam Isolni rimdoaniko man·gipa mande saksa ong·a. Snigipa Adamni snigipa su·gipa ong·a. Uni gimin ua bilsi 365 mangni ja·manon ua manggittam rimdoaniko man·aha. Uni gimin kan·dike anga ia Enokni ki·tapni gimin ia angni video-de tariatenga. Enokni ki·tap an·chingni jakkalgipa Bible-ni bako dongja. An·ching Niam Gitchamo king 39 ki·tap donga aro Niam Gitalo king 27 ki·tap donga. Indiba ia king 66 Niam Gitcham aro Gital dondime king 66 ki·taprang donga. Ia king 66 ki·tapo Bible-ni bako ia Enokni ki·tapko an·ching man·jawa. Uni gimin bang·bata Kristian dol ba ma·malrangan ia Enokni ki·tapko Bible-ni bak ba Sastroni bak ong·a inemingna ra·chakja. Indiba bang·gija Ethiopian Orthodox mondolirang iako Bible-ni bak ong·a, Isolni kattani bak ong·a inemingna uamang consider ka·a, uamang chanchia ra·cha, chanchia inemina agana. Uni gimin ia Enokni ki·tap, ia Enokni ki·tapko jekon Hanok ineba minga, an·chingde Enok ine aganaigen. Iako bilsi 300 moni ra·emingna 100 BC-ni ning·o ia ki·tapko seaha. Aro ia ki·tapo mongsongbate ian Jihudirangni toromni ki·tap ineba aganronga iako. Iano gimikmang bak bonga dakemingna dona. Bak bonga ki·taprangko ra·dime ki·tap kingsa dakemingna taria inemina agana iako. Angni research ka·e niani gitade. Aro iano gimikmang 108 odhaiona kingking donga. 108 odhaiona kingking donga. Iako sagipa The Book of the Watchers ine minga, nitimgiparangni ki·tap ine ong·a. Ian odhai 1-oni odhai 36-ona iani gimin sea. Aro gnigipao The Book of Parables, toi skiarangni kitap ineba minga. Odhai 37oni odhai 71ona donga. Aro uni ja·mano gittamgipa bakara The Astronomical Book ineba minga. Astronomical Book inani ortoara ian salja aro askirangni gimin skie ra·ani kitap ong·a. Iara odhai 72oni odhai 82-mangona donga. Uni ja·mano brigipao an·ching The Book of Dream and Visions ine ingipako nikgen. Chong·motan jumang nikanirangni, nikanio niksamsoani kitap ine ong·gen. Ian odhai 83oni odhai 90-mangona kingking donga. Onkami The Epistle of Enoch, Enokni chiti. Ba uandake watataniba pina·ba gnang iako. Odhai 91oni odhai 108ona kingking donga. Da·o ia Enok, 1 Enok odhai 1 pod 9-ko an·chingni sastro Juda odhai 1 pod 14oni 15ona janapani gnang ine mina agana. Unigimin iako poraie nigenchimode Juda odhai 1 pod 14oni 15ona bang·gija naklota gita janapanirang gnang. Enokni gimin janapani gnang. Unigimin da·o ia Enokni kitapko Bible-ni bak ine mingna bang·bata scholar-rangan iako ra·chakja ine agana. Aro andaken Bible-ni bako iako chapatja. Unigimin ia Daniel Raj aro Ashish Chhetri uamang sakgni, Daniel Raj-ara ia Enokni kitapko Bible-ni bak ine mesokna anga man·gen, sakki donga ine biara jera ra·na joton ka·achim. Aro uandake Ashish Chhetriara mamung dakeba ia Bible-ni bak ong·ja ine mingna jeskaara. Biara jeska, indiba name mancha online-o face to face uamang iako chu·gimik debate-kode dakjaha. Jera ra·grikjaha indiba saksa sakgipinko andaken mitchigrike ba uandake matnanggrike dongenga aro ian da·al kalaona kingking sokangpilenga. Iani gisepon dingtangmancha saobarang na·simang am·e man·ama man·jama ia Enokni kitapko? Aro na·simang marike chanchia, na·simangba comment ka·e nichimpachina. Angni am·e man·aniko anga kan·dike bang·gija mikjapsa mangmang ia angni video naklota gita na·simangna bang·gija ia Enokni kitapni gimin janapchapatenga. Sakantikon mitela, sakanti baksa Nokgipa Isol ong·china. Isolni kattarangko ning·tue sandie ma·sira·anio Isolni gisik rongtalgipa sakantiko dilchina. Mitela, Isol patichina.